nigobekirwe igoro y'imyaka 13 na igo abarinzi ine kwa Nayaeteire kiro monto asense gatomanya tona Nayaeteire mwancho muligerere bageta seni kya Ndizi TV na inde ninga kingi yangu kwaregania asomoro video omanyekanete buna Nayaeteire oyokoretwe mona inje Sara Nyarangi Ontita kera litukole Jumaine ense ya moni nusu ya butuko litukole rero nigonde asensemo ya matonge gotoka sebunge ya Kitutu cha North county ne ya Kisii asina atareire musubati yomo nero Nayaeteire asobugima bwaye ayoguche gusanga amona intwe atatabinga kurwaga chito muchyoyo naralia ya arorira makongu yagerete andangeire buna Sara Nyarangi Ontita egera sanga mona inche naende to sanga monae wetera ogusanga umuganoye egente kenene nobokonyi agusiba mintono y'ebintu bya kongire kero gwategereira umugano buyo mino nabokorora asura mokonye asengenje namba ya yesimi nimbegete nsabo ekero togendete kona gusanga nere ekero urarigererio roro muganoye amaeno gukunire nabokomororera kende nere omokonye agendere gusuguma obugima buna 20 togendrete kubosuguma igo kabamo 90 wikomo elio nche Sara Nyarangi Ontita ime ya Ndizi TV obwansu bwo Gusii ikaranzo ike egerato chake asobwamo karibu sana oyo minto mbia mana asogo twaregani mwao karibu iga matongo na tambi na nyembo no mwakorira umukigo ikagaika wono ko baseni asemwaru nandi muna mogoira na nyasabara ya moigetinga jino biya asante mbia mono wono ninte totabi umwanchi muligereria bugita seni kya Ndizi TV nga na kiogorokwa endo bana garinga no tuli matonga iga Kitutu cha North asama lieta ngoro kujoisi morao gamba aiga matongo bugetutu cha North Nayaeteire buna ndeiga nkase nonkai bonzari Diana Nayaeteire buna ndeiga koruna chitenge yega yabo Kitutu chache wondi wachita asenkeye iga matongo ena chitega iga 1998 nali naso ethinge yega ngimo merenete no mugago ugo mpaka gacha gogote binga ya enju korubonchari buna ange bakaga abo Kitutu chache North mugago minte to umira nitasense mo ya kikasi kero to umira nitororo nalirende twakwani tukaigwana tukabali bo elimo ngacha nkabalinde omongino kwani wakorera school ya kwa yitekera 8 asecutari gukorera school ibe yeterendari eriyo yobugango no botaka umuntu gati ogotigera njere school kwaenda kwaliya nayo nyore familia asaina batu seniti na bana batano kubeli twasugumiro ekero wachito muchyoyo anesa ya kunyomerete gusere ni nyari tubugima no buya bwaringi ekero na chirete nkeye iga enanyorete nyumba yegotwa esaiga aba muramenya to batano lakini esaiga iyo ensemere amabati ensemere obunyansi Joyce obunyansi kidogo amabati kidogo aba mura 5 nae no kurarama na inche no ngura bone twari kubagana kero umuntu igitanda kya asakubika asare ikonye bugima bukabaigo tugasuguma tugacarinde tugakora tukagacha kanyumba gake omwana mutangani nonyorete sayeyo omwana mutangani nonyorete sayeyo tinte tyo tumekende ngata gombeka buya omwana mutangani nonyorete sayeyo bone kero nanyoru omwana mutangani mugakomitaga chantega yaya twabuchirega bono tikatwe family elia baibuli mbarochi nyoko byara na atumini tata byara no arenge mako byara no arenge lakini tata byara tarenge nka iga amenyete makura omongi no minto yole mako byara na rurenge nka wieka amako agatenga tigabono muyongori tukiongoria ekero twachite tukiongoria tukararindi na tigatokore agasara gakeigo tonyore twagache asaga tuseni tukakora tukagacha kanyumba gakeigo biasara kikwale gokora biechi nyanya nere ka okora ekonda ekonda ye imigondo y'abantu arikire nalirende twagacha kanyumba gakeigo nandi nyasaga tomenta omwana oyo kabira akanyomba kuna kama bati usino bunyansi bono lakini nakai akama bati lakini kara gaito
nabo twagenderete gusukuma obogima obuga tukasukuma bore obogima obokong'u lakini Nyasaye buna atuseseneti n'abana abagocha obogima bori bokona ekewanga ase ekewango tugacha tukanyora omwana okarenga bogatatu enyaroka tukaba obogima bokong'ete stiri ali eriyo okosira kiage onade kwanyora oyonde ali eriyo okosira ki oyonde abumbatana bagikire batano ebona bono rende abuna obogima bwabete obokong'u mora kanyomba kari no tora akanyomba ako abana bari bakaba abantu abanene no tokurara na borobwo obogima bokabema Nyasaye buna achitaga tuseseni n'omwana oyo omoke bono rende nande ebinto bikamanya kukoma bono bigakong'a bwetano indire mwigete mukarara na njara Joyce enjara nero okwaboriri kuneni igakorwario kwariberi n'echumbi kwanywa n'amache watakunaga kwanywa n'amache wasaba kwarara paka abana kego ikamambia omwana agosinyi kwenda esukuru ogotaima misi endi shule ase eng'encho ninde enchara ne fees na kimware gukora esukuru fees narambe bare kogenda ya serikali lakini elibono naende bakina basoa form 1 bogima bokabege tare bikamanya gokong'ama mwana tukamuira form 1 eyarambe omotang'ani yaikera oseri besa te nakitoko bono karabera isiko mwana abera isiko none chiki bere kitambo gusa konyona 200 oire engakiyachire obogima bogakong'a mang'ana basari taiyo obogima bokabege tare omonto gochiko kogaenda gakonda nyomba okorosia endagera omotoriro baragere bikong'a egachega ikera omwana okabera agachoire naronga moira arambe buna namoirete arambe nabo basugumete igo bagasuguma oyo gatata agasoa nera narambe agasuguma obogima bokaba obokong'u tokayaetera lakini Nyasaye akabiororia omotangi agaeta ebesa egatobora tokomoirera ande mwiso rende arieria abana chinyaroka akabwatia enchera agakora nki akaenda bwaya mbiyari bono twayaeteire naro tweterete nonye igoro abana mbachitenka bigakong'a ngasinunki ngokara baseri kuru esukuru bigakong'a mwiso rende ngakora ki nkatebia omowaka omonto nonye kwanyore 500 nyerende tobagerende kabere stiri obogima nobokong'u ninyaeterete abana bamino rende abana bamito korugari bonchari gosobo konyi njara gitego nabo mono bakorankonya ekeronde ine aibono nkyo gukora wikaboni asogo sira biasara binde osene chikonda ngokora nchi y'abantu kawisani chikonda kawisani matororo ne 200 matororo 200 lakini ne chikonda ngokora nchi y'abantu kwabere gokora chikonda se amatukaringa necho menyere tukorate achimenyerete omwaka kayari nera karanga omugano moke ngayari kiagora keraro chenga bono bya mokong'eire iga bwatita tigasoka isiko egerari eria lakini bono nonyore isiko mbisaini chibesa akonyora ne chinke bono achibwake sabu ne chibesa chiganga kingonchi family nero bisinya aina roto yaeterete korwa barere bwito mpaka buna twagotire ainga korwa kunyoma omwachite mugachaka chikonda komo abana ngabo batagitekeregie aibega no tete kwa kubeka chia ne konda yuka ne kereta ya nabo karasta goikera bone endagira kwa unga inga yigite jakirete para ngatuomera mata ali ase nyumba ebituma biri na bibia biri na bibia stiri biri nebike nake ebara abamuraba abange mwabo mwako mintona banywa omugako yole tata bya ngabwata abangina babere nakero omongina nabwata abana bamura bane bono kona bamurai bono tata byarekera atana nitogore mobo bokaboboke Joyce ngwante bi goselirika twagambete ngwante tinga asabana bao yo monaro nere
obeire buna egitango asaye kogenda gusene konda atambe kogenda gusene onyena asina aibwirigirie kibarua ase ngintu tukumutiga kuri ndabungoche tole asensemo ya kabere egero ngeresere asubuime egento ngona gwichana bakabono iga bune ebintu bikongete iga Joyce na abana no bwate nandi nechikonda gero kende konda ngwikire buri ngakimo gukora ekero bone konda ya burire etogoteba tiga tubika amajirika togote tuyuturare chirendete amache eturungi amache busa utawati sukari ngiokara amache brain atawati sukari egera bono mwana no mambia kera kuimuka guchie school ari wiki asimo no kwaende school mami no nyakobyara tayo makobyara nachitaga nachitaga sire pole asante amache mwancho muligereria amache Joyce agoteba agotogotio omete echi nechi story tokuigwa chirasi chi county chinde no musubati tuge tobereretia abana magina gusenkuru Mombasa ko batabwate kende Joyce nere karata bwati kende nigakubika amache rikotogotia wa abana banywa amakumi kulende gendra ko bemea Ndizi TV nkwira natura sense moyende egera gendre gototebya igoro yo mwana oye orumurweire obeire umurweire asigika kimyaka gwetani komibono naende no igutubugima amenyerete mangana bono mutware tobese gusuka enero Ndizi TV obwansubo mu Gusii Enyagitari ya Worldfit Health Center iyi gutuka imijyumu cy'Kisii nigikorwa bukorere bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals, tunabanyagitari tusomete enchira ya kawaida yo kurwalia marwaire tukuruka nga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chisinya gitari yeito ntutoko make sure nga tuapimiro murwire bya twakorera diagnosis boigo mbugwato bokorera bonde buna general consultation okorengwa as laboratory nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant-based nutrition no bondo bonke. So na kito kero montachi obisi to make sure nga twa device nutritionally ngakia koirena ngakia guitanga ko soko nyora marwe ito gutumia amarioga kawaida aito gotera tukuruka conventional medicine twatumia mariogo akurwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids na ndito mwenye gutumia amarioga akurukunga herbal medicine no tole enyomba ya Uhuru Plaza Gabo Songo goroba ya gatatu erumu 307A and in Tubwate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 and in Tubwate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. Worldfit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Ndizi TV. Obwansu bw'omu Gusii. Manche murigeria na inde tuiranire korwa somotimo kwiga tole na Joyce oyo gendrete kongerera mange ali agendete gwitira asobugima bwae no musubati ekero bugima bokongete pa asinyire nkiao bora mugakatai ya kurende bitoki bado nebike ase familia yega namba ya seminare yo erensabwe karuto gendete kono gusanganere karuto etomukwanere karuto etomubekire kendo mwanchu murigeria sengencho ekirenga nekyo gokonya bamintu bali bagusaba bokonye bagotebana konyo yo mino ekeraroche nabatu mwana orange myaka 12 nere tigara totebi mugano bo mwana uyu anene mugano uyu no ronde tabu mwana uyu keranga gerta ntengo mwana garaire asige kigitambe timanye dina kiago chandika nere timanye dina kiako nyori ndagera timanye dina kiako nyora no nyempampas onya tali kunyara gwekorera agosiko genda ase nyumba ya kibara Joyce umwana ngwante tinaro umwana obwato
obore mandaro kigusorwarite twango mugano bw'omwana oyo na noyo karingaye nimbwate omwana orwarite ari omoremavu omwana oyo okore emyaka 12 omwana oyo buna areiga naganeire enda amasoesi lakini chibesa chimbora naki aremarete tochakire okuiboro kwaye naki arenga okoiboro kwaye kero nari komonyora niga ibore tu tachikorera one kera ibore tu tachikorera akamnyoki bwe nasiri akarukibwo obuchafu boria akarera ekera arera nari erirende twamenyete wodi omutinyi omugima tore nere tugacha tukaigorerwa ekero twakora omutinyi nechiki ibere lakini abanyagitari bagantebiga nonye twakwaire omwana tubase kogenda ochikoba n'omwana nyumba oirane baada ya wiki moja tocheki omwana amaene Nayaeteire ena tirimbogete nande paka tauni ekero nakorete ewiki buna watebeti ngochikogenda bagantebi yaya omwana oyo nabwate omuchando twakorikeire kadi yense nando ochoirane bono onyora omunyagitari omonene akoreki acheki omwana oyo arore muchando kiabwate ngarikere chitari kisiri narikere tunkairana kongo ikorora nkanyora omunyagitari ekera amokorete checking igatebete gete kiae kia omogongo ekere wiki akamboria notware ebese nkorikere oende kichape nkamotei chibesa nonye nchiyo nabo nkwenda ntema sabairi bangi chibese ngende kichape omwana akonyu karo omorere bakandikera ngaenda kichape nari naigete kichape kongo ikorora ngatebigu baba omwana oyo ntokonyara komokonya egento kerororo ntwe turakwa amachiko kurinda omwana oyo naende kora agenda otuguta n'omwana oyo igara akubwango kobwa amatukari nyasara akoreki ara momente genda omomente ini omwanje mono gwetania ababa nene naende obeko obwanzani bwensiro chiasare abana igeto nkairana nkegwara amariogo nkairana nka bono rindari erio koirana nande nkairana maate tauni karwaro ngachikwe clinic physiotherapy ngamuchaki karomoke kero ramuchaki narierire nachagete kona kogenda chigo ikachibas chiambura nasinyo kogenda ige shida nene y'omwana negiti kyo mugongo kiabwate shida korubuna koibo koruo muchaka chirote yo ari korosiru kebe kichabe bakanete bandebe titito konyara bangereste bagantebi gendo rindo omwana nabarigo ekera nachitenga gaiga nairanete town bakarikero omwana clinic ya masoesi ngomoira baada ya wiki 2 namoira amasoesi nachibasi chia masoesi talia ya moment ayemo lazima ogore alpha oil ogore pamba olente besa yelisti omaitheristi rero 150 kogoika biakonga ngairendo korosi biakongire rero tigandatiga ali elio gotiga kokogenda kwabori kungai kwaringe round yeri ilio koirana ligwategwa tochariti mwana oyo ochikoyeborende ngakinta chariti omwana nandi omwana noyone ninje nyore omwana ere nimochariti ebese goika yakoraki yabora abanyagitari bagacha bakanteiga neba yaborire pi watema naba maene natemete egaikera ase bono ngore ntumarani transfer ase ngenjo yechibese transport bosongo bagantei ase yaikeire tokonyara tawa tigogende marani omunyagitari narororo ogokora egasio akorera omwana amasoesi poro nyore ebesa yogotira ogotirimboka gwachira amagoro Nayaeteire ngote naki Joyce okubogori omwana oyo kwa mubugeire asegeka kingani naki omwana ona mubugoire asegeka kiemyaka 12 no morale igo gwetana noko 12 years kwa bero ugonjukana no mwana na bere kingonjukana no mwana naki okumubogori kono ekero naro siraro ukobwata nate yepigipigi nchungire njengorigeria besa mbali gokana mbamanyete nondo omobogo tainche tindi gokoraki tindi gogokoba yabidire nate no mwana oyo monkonya igo okomobera kagusoka mobere myaka yansi pimo gongo mwana ogamenya mogongo
Igo gwikira bono iga. Goikera Marani oko. marani nko moira fishotere. Kwa ntemere konyora bokonyi bonde korwase amang'ana ya balemavu. Abo bakonyora chibesa gitengonyora bari. Abalemafu riri corona. Ntwarangire tugo chimarani. Onde wensi obwate molemafu. Tigache marani. Nkagenda marani. Ara abantu mbarengo. Paka tukalikwa marieta. Paka chi passport ya balemafu bakarusibwa. Tingo manyanga ninje bweka ntafaure diaro tinta etinga inerelinga gose enje na nyorete. Eya ikerete kerana boretio mo biso marani ekera twete namba ngamobe moko ngakera. Ama biso marani o yuote neta balemafu gamboretiga. Nduwata gete serikali ekore egokonya. Nkabutora. Ekera ngiranire tigo. Nkabutora. Kuikera iganje mwana netanya konyora bakonya serikali gose asonde bwensi. Yaya. Igo naye bika gweta chirega no mugakogo. Mugakogo nkonyora ari kendo ratomake. Kuna acha atome te goisana. Abana mbali school. Goisana. Abana mbali school. Bono konyora amatuka amange. Mwana otari kwenda kiriniki. No ari nanje isko. Igo tanya gutenena kuruibo. Yaya. Gokwana tari gokwana. Tari gokwana. Tari gotenena tari kwirage linje nkumurage. Aki Joyce. Ainaro Nayaeteire. Asenga kiende no moyo. Ainaro ngeterete. Igonga yani ine handbag yao. Ne bag yebo. Kirege nto utayo. Ntayo. Kosa abana bamwe abo bataye na barabuye. Na kwende cho nayo kumuira. Nje nkomo korera kirege nto. Okumuire cho gose. Ana pupu hapo penyako. Na rusi naira. Oko babo chicho. No kumuragiri nayo. Ninje. Onde tayo nonyene kanisa iga. Asugo chikero kende bararanga ya ki Joyce yo chandikira semi yake nyenge no mwana mulemavu. Ngwenda ndiye chitibonge. Ekero babu atenkonkonya barenda monto na urasukiwu ninje. Ugo mwana uyibona ganka yale arire nyomba. Umwana nyomba araraire. Naboko mulete mwanju murigereria amoro. Mwanchu murigereria bono narayo Joyce agwetera mwibulio moke onyoreta abana baebuya kuri ndoyomo akamonyora kare no obalemavu tanya gokonye kanonye ne chibese echi abana abalema egweta abore tubunganki kwata gete serikali egokonye nye serikali teko mokonye mwanchu murigereria inche amonaye basubuna turaba Gusii twensi nabamo nabo toko mokonya akaroto gochamo ayorete 20 ayorete 50 no yarete nonye nimia nabo tokumusira nere eiwe buno muibuli nonye kagwitira mange asubuge magwaye kubuli omwana aseka kiemiaka 12 nega sienkongu na ndo mwanchu mugereria na mangana makongu sana. Nero Joyce. Nero. Miaka 12. Mwanchu mugereria mwana nero yo. Abugwiri aseka kiemiaka 12 ora kaganga no mwana wimetie nyigete kolinde no mwana obwate miaka 12 ande nero mukogoti o Joyce nero mukogoti ano nero kuna gutara nero kwata batali gukwana yaya tali gukwana obugwiri omwana oyo aseka kigetambo mwancho murigeria na inche ngukwana nonde aseri skuli yaye nabeko ba oburoro bokongu asumu ibori kero buguri tu mwana ogo asege kigetambe igo okonyi mbuyo kwana konyora asenge ncho yo moroberio Nayaeteire asenge njo nachamba kamatongo gaiga marani ase bunge ya kitutu chache note tigato chamo tokonye oyo minto Joyce no mwana oye oyuro molemavu omenyete nyumba lyuko wekorera kirigento na ndi no mwana omumura Joyce ingana yao osogosaba kwa ora asaba gochase abaligereria osaba bakoligeretie wetera segeta seni kia Ndizi TV na abange batamanye tinga no bwato omwana ogo chandira segeke gitambe ositali ogo chanda omwana ogo chandikira asegeke gitambe no muibuli bakwanere otebe okubani kwa nguruki ochaso mwana abanje bategereri ba Ndizi TV nimbwate omwana orwarete okorokwanifu moraba na abaire nere gitambe myaka 12 twakore nere
inje ngomosugulikera kere gento ekero yaikeire ntagete komoira amasoesi chibese chikombora na motumi una boni igoirire omwaka atanya kwenda amasoesi ase eng'encho ya chibese nare gosaba abakori egasi ba Ndizi TV abarari baminto monkonye onde bwensi obwate ekiara atware omofuko oye ankonye ng'irere omwana amasoesi nondo orasukigwe neba n'omu-MCA oyo okoroka Simbarati omugavana Simbarati nagosabire andonsi asore okunu nyasaye ogune ong'asisting'irere omwana oyo iga amasoesi omochumbi bwensi natebire monkonye ase ogwancha kwaino ng'irere omwana amasoesi na komwogorera ebinto biriaganeiri obungo bwa Jafet bwensi nagosabire asore onkonye buna omobungo ne ogetutu chate north ase eng'encho ngwachete okarichira ase tore erinde tokwechi kwera nayo tokonye obokong'u bonga buna oboiga nabo mogokonya andonsi ase mori nabasabire mong'asisti nyore ebesa ng'irere omwana amasoesi omwana okorera omwaka omogima atanye gochia amasoesi ase eng'encho ya oboremeru na abana mbari chisukuru muna bono mbaroro bagosoma entanda babere besa tindi kotwara era abakonya bono iga baseriri nisiko bare aina ara amagania nabwate monkonye mbuya mono sana oyo muntu Joyce mwancho morigereria oyo no omwana moibori omwana emiaka 12 atabwati kende gionsi akomwa kamoranche nabasabira somo yo bugwanja asa mabera yo moibori obasabire buna abarigereria ba Ndizi TV mwensi pimo busiandonsi ase kwabeta naboko mokonye namba ya yesimi nere yuere nsabo abwastoko na gusanga nere naboko mwakera omutarire omwakere omutumire kende egere nere eiwe ekonyere buno moibori nabo tora konye kunto konye kabisa kulende keri ora konye gesinini nyasaye nagusesenie oyo no moroberi okorokwa Nayaeteire nabo tindi kwenda mange tigatukurire gabo ase chinse chiga nkorokwa Sara Nyarangi Ntita abotambe nigo bagoteba koramaya ogende.